Já, Þorbjörn Þórðarson, fréttamaður er nýkominn frá París þar sem hann hefur fylgst með gangi mála. Þorbjörn, hvað ber hæst? Já, það sem mér efst í huga eftir að hafa verið í París og upplifa þessi atburði er það að það mjúka sigra hið harða. Ég ekki mjög gamall maður en ég tel mig búið ágætri reynslu. Það samt fullkomlega ofar mínum skilningi hvers vegna ungir, franskir og belgiskir ríkisborgarar myrða samlanda sína, gangandi leysu við öfgahópa. Og við vitum líka að íslam ekki vandamál, því að íslam friðsöm trúabrögð. Vandamáli er félagslegs eðlis. Þetta eru margþættar félagslegar og pólitískar skýringar fyrir því af hverju ungir einstaklingar ganga hatrinu á hönd og ganga til þessu öfgasamtök eins og þessi og lykillinn að rót vandans er menntun upplýsing og fræðsla, ekki meira hatur. Nákvæmlega. En hvernig leið er að vera í París, hvernig var andrúmsloftið og svona tilfinningin að vera þarna? Það er dálítið framandi og svolítið sérstök tilfinning að upplifa það í vestrænni stórborg að maður sé ekki 100% öruggur. Ég var aldrei hræddur því ég var þarna en það er ótrúlega, segir svona mikla sögu og það er ótrúlega skrýtin tilfinning að upplifa sig óöruggan í vestrænum samfélagi. Af því að við búum hér við öryggi og frelsi og mannréttindi og maður hugsaði þetta þegar maður fóru niður í neðanlandsstöðuna, ég meina að það gæti, næsta skotmark gæti verið þessi lest eða einhver önnur. En við megum ekki hugsa þannig því við verðum að standa vörðum okkar gildi og okkar lifnaðarhætti því að ef við förum að láta hræðsluna og óttan verða ofan á þá hafa hryðjuverkamennirnir sigrað og það viljum við ekki. Rétt. Takk fyrir þetta Þorbjörn. Og við snúum okkur á öðru en Ísland